Hello family members, welcome back to my channel. Aji tu moi maiki laga baba khan ghor banai ase. Takhan kina choli ase, moi jai kena ghor short video ase, moi apni khan ke dikhai dibo. Please skip nakurina sai dibi. Moi etia punchi kena apni khan ke dikhai dibo dei. Viewers khan, etu ase dei, maiki laga bosti na puncha ase dei. 19 ground kua etu ase dei, forest. 19 ground kua tu etu ase. Etu forest tu bishi sundur jaga ase, aro bishi plain ase dei. Etia tu Pongran bi punchibole ase. Pongro aro Pongran majot te ase dei etu. Ekdam forest bishi bhal ase dei, ki misa kobo. Aro etu takhan rasta bi khundise, etia tu rasta eku biya siya nai. Oh, jaka tu nakobi de. A1 ase. Etu ghas khan tu bishi lamba lamba ase de. Hey, forest tu bhoi bi lagi jai. Aro viewers khan, etu ground nishina ase de jaka tu. Ekdam plain ase. Ajikali khuri, tel khuri kata khan hi bishi ase oh. Finally, maiki laga bosti punchi jaise. Ghanta khan laga ground ase. Aro etu hoile church road ase. Church road ase dei. Etia tu punchi jaise. Aji tu sob kheti jaise hola. Etu ase pastor laga ghor. Na, eh, na. Hey, Sangala. Takhan bishi jun buhina ase de. Etu ase. Etia takhan post dholai kuri ase de. Ape. Sabi. Thama tham kuri ase. Etu ase finally post dholai kuri ase. Pura chok pai ani. Oh, sa le. Head mistri tu ase. Kiphire te thaka khan tu janibo tai ke. Ekdam bhal para jai ase de kam tu. Motom jo. Kam tu bishi speed jai ase toh. Tinta room ase aro yate step ekta ase. Etu choto wala tu step ase de. Finally, etia punchise, kam nokorile bi bhat khai na jai jabo. Moi toh motok bi kura nai, bhat sat bi khilai dise. Etia toh moi jabo. Hey, apni khan sob manu de. Etia toh jabo de. Omo. Omo. No, liko ba. No, te tension so no. Chalo, chalo, chalo. Upai nai. Alag alag bosti ase, jabo lage. Hey, pathor ghor. Likem road ase de etu. Upale Chorotu jabo, ipale Pongro jabo. Etu tu hoile Pongren rasta ase de. Etu ase Pongren village tu yate para jabo de. Etu upor te ase Pongren, yate para nadikhe. Etu mountain upor te ase de. View tu ekdam moja ase yate. Etu pura forest ase. Viewers khan kiman jon para last tak sai dise, ekdam khushi paise. Aji laga vlog tu etu hobo, next vlog te aman log hobo de. Bye.